Sebelum Anda menonton video ini, pastikan Anda mengklik tombol subscribe Kulim City, like dan share ke sosial media kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya di dalam channel Kulim City. Kali ini saya akan memberikan tips cara mengobati batuk. Caranya cukup mudah ya teman-teman. Di sini kita menggunakan buah sirsak atau buah nangka Belanda dan satu buah jeruk nipis. Caranya cukup mudah ya teman-teman. Kita potong saja buah sirsaknya seperti ini. Kita ambil dagingnya saja ya teman-teman. Setelah itu kita potongkan jeruk nipis ya teman-teman. Lalu kita peraskan jeruk nipisnya pada buah sirsaknya seperti ini. Jeruk nipisnya secukupnya saja ya teman-teman. Lalu kita aduk seperti ini dan kita diamkan untuk beberapa menit ya teman-teman. Lalu setelah itu kita bisa mengonsumsinya. Caranya dengan kita memakannya seperti makan buah sirsak biasanya, cuman kali ini diberi sedikit perasan jeruk nipis untuk mengobati batuknya teman-teman. Mungkin itu saja tips dari saya, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.